Við annað rétt á eftir. Já. Þetta er komið á upptöku, þið voru búin að biðja allan leyfi. Já, takk. Ok, gott mál. Sjáuð þið okkur núna? Já. Ok, þannig það getur bara að byrja. Já. Og ég sem sagt ætlaði að byrja á að segja frá og Guðbjörg tekur svo við eftir. Við erum tvær saman, Jónína Vala og Guðbjörg Páls. Og við ætlum að segja frá hérna þróunarverkefni sem við hefum verið að vinna núna í fjórða árið okkar að vinna með þetta. Guðbjörg, það væri nú gott ef þú myndir fletta glærum. Og við hófum þetta samstarfsverkefni haustu 2017 í samstarfi við tvær konur á hérna, Þórir Ós Geirsdóttir og Sólveig Soffanísdóttir við starfsþróun miðstöð hérna Háskólans á Akureyri og við vorum þrjár hérna fyrir í menntavistarsvið Guðný Helga Gunnarsdóttir, samstarfskona hjá Guðbjarga sem að nú hefur látið að störfum og við tvær. Og ætla að fara hratt yfir sögu hérna að segja ykkur frá því að við byrjuðum með tilraunaverkefni með sjö skólum haustu 2017. Heldum svo áfram árið eftir og þar næsta ár með stærri hóp á hluti af þeim kennurum sem voru með okkur þá. Höfðu verið áður, voru frá upphafi og núna erum við að fara að stað með fjóðar árið og erum í gangi með hérna 100 þáttakendur þar sé leiðtoga í þessum leiðtoganámskeiðum allt land og við erum að kenna sem sagt námskeið bæði fyrir kennur yngstastigi og miðstigi og það eru 6 hópar þessi 100 leiðtogar eru í 6 hópum. Nú við skipulagið á þessum leiðtoganámskeiðum að þá byggjum við á reynslu okkar og af því hvað einkennir árangursríka starfsþróun og auðvitað þeim fræðum sem við höfum verið að styðjast við í öllu okkar ferli sem hennar menntunarkennarar. Og það er mjög mikilvægt að verkefnin standi yfir í langan tíma því að árangur næst ekki bara á einu breytt og einu stutt að fara á eitt stutt námskeið. Það þarf að vera ferli og það viðfangsefni sem vera fást við að þau þurfa að vera tengd vettvangi kennaranna þannig að þeir geti reynt þau í sínu starfi og þetta með samvinna í skólanum að þetta sé sem sagt ekki bara einhver einstakiskennara sem fara á námskeið heldur að þeir séu stuttir við að vinna með kennurum í skólanum sínum. Og inntakið þarf bæði að vera kennslufræðilegt og svo stærðfræðilega inntakið í þessum námskeiðum sem við erum að höfum haldið að fá lagt áherslu að það er líka mjög mikilvægt maður sé að kennararnir fái stuðning við að skoða það stærðfræðilega inntak sem að þeir eru að kenna í skólanum sínum. Og þessi sem sagt að þetta sé líka forgangsröðun skólana. Ef skólanir hafa ekki áhuga þessu þá þjónar ekki miklum tilgangi að reyna að fá fólk til að fara á svona námskeið. Já, þá getum við haldið áfram. Og við leggjum einmitt ríka áherslu á þetta sem ég nefndi áðan að þessi unnis þeir leiðtogar sem koma til okkar á námskeið, þeir vinni með kennurum í skólanum sínum, þessi sköpun námssamfélög í skólanum, þar sem að kennarnir deila hver með öðrum, skilningi sínum og góður í kennslu, vinna saman að því að skipuleggja og bæta kennslu sína og prófa nýja leiðir í kennslun og ígrunda þeir. Og þetta er sem sagt það sem við byggjum á, þú máttu fletta Guðbjörg. Og með það markmiðið að sem stuðla fagmennsku kennara, að við, okkar skilningur er sá að ef að kennara, sem sagt, þeir geta lært bæði af hugmyndum annara og því að deila hver með öðrum og með að kynna sér rannsóknarniðurstöður og það við miðlum efni til þeirra niðurstöðu á stærðfræðinámi og kennslu. Og þetta að maður síðan sé stöðugt að velta fyrir sér sem meðvitar það sem maður var að gera í starfin sínu, sé stöðugt að ígrunda það og ræða það við aðra, hvað er ég að gera og hvers vegna ég gera það og gæti ég hugsa mér að gera eitthvað annað. Og svo þessa áhersla á að skoða það sem er að gera reyna
við vorum svolítið vandræðum með að þýða þetta noticing en að það að bæði upp að beina sjónum að því sem að gerast í skólastofunni, námi nemendana og ígrunda hvernig hvað maður getur lært af því og þá mikilvægt að skrá hjá sér svo maður geti skoðað eftir á. Og þetta eitt af því sem við erum að reyna að leggja áherslu á þessu námskeið með kennarar temmi sér. Já, og við byggjum sér satt á efni sem að við höfum sótt til Svíþjóður, þetta efni sem við höfum allar sem að byrjuðum með þetta kynsta einn eða annan hátt áður og sáum að uppbyggingin þess á svipuðum nótum og við höfum reynslu af að sé vænleg til starfsfólk kennara og ég ætlaði sem sagt að þetta efni til í núna að opna við fyrir kennari Svíþjóð og ekki bara í starfsfræði, þeir byrjuðum með starfsfræði 2006 og síðan hafa þeir samlefni fyrir margar greinar og greinasög. Og eins og við sjáum þarna á listanum fyrir neðan þá byggir þetta verkefni þeirra á sömu hugmyndum í fjallaði mála. Guðbjörn samlefni fyrir þetta. Og þá ætlum ég bara rétt að fara hérna í gegnum það hvernig þetta skipulagt að það sem sagt til þess að stuðla þessum þetta námssamfélag geta orðið til að þá erum við vinnum með sem sagt fjögur, það sem við kallum fjóra þróunarhringi á þessum námskeiðum og í hverjum þróunarhring felst það að kennararnir í skólanum, þeir fá efni til að lesa, það efni sem að leiðtogarnir fá námskeiðum hjá okkur og miðla til kennarna sinna, hver undirbýr sig að því að lesa og kynna sér ákveðna hugmyndir. Síðan í skrefi B þá hitta leiðtogarnir samkennara sín og þeir vinna sama ræðum efnið og velta svo fyrir sér hvernig þeir geta tekið að við unnum með þar hugmyndir sem þar koma fram og þau verkefni sem að við höfum lagt til. Eða við erum svona að þau fá eitt verkefna banka og síðan ákveður hvað þau kenna. Það er ekki endilega allir að kenna saman en hérna. Ekki endilega allar að kenna sama verkefni en stundum er það að við erum lagt áherslu á opin verkefni og ef að verkefni er nógu opin þá henta, getur sama verkefnið hentað fólki á ólíku eða börnum á ólíkum aldri, en stundum sem sagt velja kennarna sem geta allir endilega að leggja fyrir sama verkefni. Síðan reyna þeir verkefnin í kennslu, hittast og ræða saman og velta fyrir sig hvernig sem ræða saman það sem þeir sá í kennslunum. Við erum líka kvartkennara ef þeir hafa tök á að fara inn í kennslu hver hjá þeir. Svo koma leiðtogarnir aftur á námskeið til okkar og miðla þá að þessar er einslu sinni með okkur og síðan byrjar nýr þróunarhringur. Og er það ekki komið að þér, já, aðeins hérna við höfum rannsakað og safna gögnum þetta verkefni alveg frá því að við byrjum á því 2017 og erum alltaf að læra reynslinu og reyna að gera betur, mikið vart að hafa efni á íslensku og þáttum við geta haft samskipti sína á milli. Við þurfum að gefa tíma á leiðtogafundunum, gefa leiðtogunum það tíma til að undirbúa sig, ekki bara allast til að þeir lesi allt sjálf, við þurfum að vinna með þeim, alveg eins og þeir vinna með sínum kennurum og við þurfum að laga þetta sænska líka nokkuð aðstæðum en það í rauninni við höfum séð þessu vel það fellur af þeim aðstæðum sem við búum við og þáttakandi voru í ákveðis. Guðbjörg, þá gef ég þér orðið, þeir eru að skipta með. Já, við sem sagt höfum verið alveg frá upphafi sem sagt reynt að safna gögnum og læra af reynslunni en ákveðin síðan og höfum sem sagt kynnt þetta fyrr, þess að þróun okkar og lítum þannig á við séum það í þróunarferli sem maður muni aldrei ljúka og það sem við gerðum sem síðast þegar vor var við fengum þarna meistaranemandi þess að taka viðtal við tvo leiðtoga ákveðin sem það verði ekki við sjálfar heldur að hann væri annar sem tekið viðtalið. Og sá hinn sami satt síðan fundi í þeim skólum og fylgdist með og gaf okkur fundagerðum hvernig fundinni færu fram. Áður höfðum við sjálfur farið á fundi en þegar við fyrir á fundi það er ákveðin áhrif sem verða af því þegar við komum sem leiðtogana. Þannig að það sem við gerðum var sem að vinna úr þessum gögnum og ég ætla að segja ykkur aðstöð frá því hvernig það kom fram í þessu. Fyrsta þema sem við greindum það verður þetta með hlutverk leiðtogans.
og hvað það skipti miklu máli að leiðtoginn hefði hlutverk sem leiðtogi og þá stöðu, þannig að hann gæti skipulagt fundi, fólk tæki það alvarlega mæta á fundi og að það væri rými í skólasamfélaginu fyrir þetta, fyrir þessa fundi. Og það var til dæmis, annar leiðtoginn sagði til dæmis, ég væri ekki leiðtogi, ég væri ekki á svo námskeiði, þar sé að það að fara á námskeiði gaf honum stöðuna sinn leiðtogi og stjórnendur samþykktu að hann færi á það námskeið og sköpuðu rými inni í skólasamfélaginu fyrir fundi, þar sem leiðtoginn var með fundi með kennurinn á stíginu til þess að vinna að þessu verkefni. Í hinum skólanum var hins var ekki eins skýr þarna staða leiðtogans, þannig að það voru fyrst og þannig að leiðtogarnir náðu ekki að fá nóg mikið struktúra skipula í kringum starf sitt, þannig að kennurunum fyndist að nú var leiðtogin með orðið og valdið til þess að ákveða hvert væri umræðu efnið á hverjum tíma. Í öðrum lagi þá höfum við svolítið verið mikið að velta fyrir námskeiðsgögnunum og það er auðvitað það sem skiptir miklu máli fyrir okkur sem erum að reyna að móta þetta, að það kom mjög skýrt fram og hefur gert alveg frá upphafi að það skiptir mjög miklu máli að hafa afmarka lesefni á íslensku. Við höfum verið að afmarka þetta meir og meir. Við vorum fyrst með alls konar annar efni sem við höfum dregið út. En hérna segja kennararnir að þeir finnst mjög gott að hafa, gott að hafa einn afmarkaðan þátt, að það sé búið að afmarka hvert lesefni er. Og síðan sé hægt að þetta fara í ymslegt annað. Það líka þarna þótti mjög gott að fá myndbönd og myndböndin sem við vorum með voru ýmist á ensku eða sænsku. Því efninu sænska er alltaf á sænsku en þannig að við erum svona búin að taka það svolítið til okkar. Og en það kom líka fram að það eru fyrst og enn sleiðtogarnir sem lesa greinarnar í þaula og þeir draga svo út úr þeim það sem að þeir vilja draga upp til umræðu við kennarana. Þannig að það er sem sagt, þeir dreifa greinunum og það er auðvitað þannig ennþá að það eru fyrst og það eru sem sagt, kennarnir hafa ekki beinan aðgang að greinunum, þannig að námskeiðsgögnin skipta máli, það skiptir máli þessu afmörkuð og það sé svolítið markvisst, þannig að allir séu svolítið á sömu blaðsíðum þegar það er á fundina. Næsta. Nú, síðan var þetta með kennarana, að kennarar í þessum pakka, þessu kerfi, þessu sem leiðtogarnir fá, þá er bæði lesefni, myndefni og verkefni, hugmyndir að verkefni fyrir kennarana til þess að nýta í kennslunni. Og það er það sem að leiðtogarnir sáu að kennararnir söktu sér ofan í verkefnin, pæla í hvað verkefnin möguleika þau gefa og hvernig var þetta að vinna með þau. Og það var þá svolítið hlutverk leiðtogarna að draga svolítið inn efni úr greinunum og tengja við verkefni. Og það sem þau sögðu var að með því að kennararnir voru sökva sinni í verkefnin, þá fengum við líka miklu meiri umræður starffræði og starffræði námi á krökkunum, bæði á fundunum, en líka þess fyrir utan. Þannig að þarna sem það sem við sáum svolítið var það að kennararnir gerðu var að þeir voru tilbúnir og áhuga samur að prófa ný verkefni og fannst að passa við þá leiði sem þeir vildi vinna, en það sem væri En greinarnar sem sagt það var leiðtogarnir, það var mjög mikil það leiðtogarnir væri alltaf meðvitaðar inntakið og reyndu að vinna með þessa fræðilegu orðræðu til hvað þessi verkefni getur leitt af sér. Og við förum svo í samantektina að þá sem sagt var þetta það sem við sáum að það var mjög mikilvægt að allir sem eru á hverju stigi, þeir séu samþykkið því að taka þátt í þessi verkefni og vinna það inn í þessum ramma, það séu gefa, þetta er meira spurningum að gefa sér þetta rými. Að við erum kenna að það þurfi rými og tíma og við þurfum að hafa þetta í forgangi. Við komum slíka því að það er gegnum fjóra þróun hringi ári var að við gætum ekki farið með meira því að við erum svolítið að velta því fyrir hvað við gætum farið hraðar í gegnum efnið en það er mikið að gera í íslenskum grunnskólum og við erum líka svolítið að hugsa um þetta að sé eitthvað sem fólk getur svona það sé sem sagt, geti gert að ég kalla þetta að gera þetta kennaralífstíl, þannig að segja að maður sé alltaf í einhverju svona smá þróunastarfi, maður lesi eina grein á mánuði og maður sé að pæla í kennslu og pæla sérstaklega einnig kennslustund sem að kenna í hverju mánuði þá sé það góður siður. Það var mikil áhugi hjá öllum að halda áfram og taka þátt og þarna og þarna þetta með umræðuna og þessna, sem sagt, en þetta með að efni þetta vera á íslensku var mjög sterkt að þeir að fá almennilega umræðu að skipta mjög miklu máli á hvaða tungumáli efnið væri. Og svo sem spurning hvaða lærdóm við höfum dregið af þessu, að við höfum sem sagt núna séð að það er mjög mikilvægt fyrir okkur
sem erum hér að reyna að koma þessum koppin, að við hjálpum til við það að skólarnir skapi þetta rými, að skólastjórnendur eða deildastjórar eða hverju það er skapi þetta rými. Við þurfum líka að taka með af því að tekur tíma að skapa námssamfélag þar sem fólk er að ræða starfsfræði nám og kennslu, það gerist ekki á einu hausti. Fólk leit þannig á að það væri þáttaka væri stuðningu við efla starfsfræðikennslu áhersla á hana og tilraunir og prófanir. Og síðan þetta að með því að fá svona afmarka lesefni eða afmarka myndefni að þá þótti fólki, þá sá fólk gagnið að því. En það leitaði ekki mikið að einhverju öðru sem við bentum á líka. Þetta horfði bara á það sem við settum fram. Og að þetta líkan, sem sagt að vera með svona þróunarhingi, vera með lesefni, hittast að ræða það, kennan og kennsastöld ræðum hana, að þetta virtist vera líkan sem virkaði fyrir þessa skóla. Og síðan töldum við sem sagt að við varum svolítið mikilvæg líka, þar að segja að það væri mikilvægt að hafa stuðningað utan, hafa þennan, það samhengi að leikvöldum var að koma hingað stund og alltaf vera búin að gera eitthvað áður, og líka þetta að hafa efnið sem er á sem sagt, aðgengilegt og er núna á vef fyrir leiðtogana, að það getur skipt mjög miklu máli og sem sagt, að við getum komið inn eða einhver getur komið inn og stutt. Nú ef við hugsum aðeins um framtíðasýnina, þá erum við náttúrulega með stóra drauma núna. Við höfum fengið þarna loforð fyrir stórum styrk frá menntamálaráðuneytinu þess að vinna þetta og erum búin að setja af stað heilmikla vinnu sem að byggja þessa reynslu. Þannig að við erum að sjáum núna fram á svona áhugaverða tíma og erum að vonast þess að næsta vor eða næsta sumar getum við opnað heimasíðu þar sem allir getum þá komist í efnið og skoða það og kennt sér það. Við sáum sér líka að það veri mikilvægt að hafa þessi leiðtoganámskeið, leiðtoganámskeið skipta máli. Það er ekki nóg að hafa efni bara á heimasíðu allir getið gengið í það, það þarf líka stuðning við að nýta það. Og síðan að sem sagt, við sjá okkur finnst þess að þetta starfsmál líka passi fyrir íslenska skóla í dag, hvað sem verður svo einhvern veginn seinna. Og að þarna, þetta sé hvatning fyrir kennara til að þróa sig og, greina kennslan sín sem er kannski ekki síður mikilvægt að hittast eftir að vera búin að kenna og þess vegna skiptir ekki endilega bara að kenna 15 kennslendur, þetta kenna eina kennslendur sem er búin að hugsa svolítið mikið fyrir og greina hana. Og við höldum að sem er mikilvægt og viljum vinna að því að verkefni sem þróa í samstarfi háskólans við leikskóla, grunnskóla og framhaldsskóla og við erum núna að fá með okkur í þróun á þessu verkefni kennara úr skólanum til þess að vinna með okkur í þessu verkefni. En við teljum líka með þessum rannsóknum sem við höfum verið að gera þá séum við svolítið að tryggja það að við hlustum á raddir skólana varðandi það sem í gangi. Takk fyrir. Þú opnar fyrir umræður Jónína. Já, þá ætlum við að hætta að deila glæranum. Spurning hvort einhver hefur einhverjar spurningar, vangaveltur. Já, Áslaug, ætlar þú að stoppa upptökuna núna?